Vaya, no la va. Que sacarlo de atrás. Sácalo de atrás. Dime cómo estamos. ¿Ya lo que? Hoy no. Oye, tengo unos guantes así, oíste. Tú no sabes. Que te quemas. Bueno, no se lo va a cabrón, tú no vas a hacer. Lo que son. Gracias. Cuidado para la venita. No me falta, porque yo alto a las aguas. Te matamos si quieres. Cuidado, ¿Con cuchilla? Vamos armando.
yo. ¡Ey! Espera que... Ay, vecina, qué chulada. ¿Cuál es el que yo quiero? Cocino rápido y no tiene los calorías. En serio, llévate de mí. Esto es la solución. Y mira la lavadora, qué grande. Y la negra, como me gusta. Esas son las de Discovery Home. Viéndola bien. Y la negra. No sé cuál No me gustan, negro, le gustan, oye. y el tamaño, vecina. Esta rata, coño. Lavado se le va la suciedad y el mal olor. Ay, Dios mío. Y mira esa nevera. Queda perfecta con mi cocina. ¿Y tu peña no se tapa? Está Juan. Lo dijo ayer. ¿Cómo me lo mandar, güey? Allá, lo que buscarle adentro. Omar. Omar, llévate. Dale allá a mí que te lo pongo allá adentro. Para que lo ponga clean. Coño, que yo te lo pongo. Coño, estoy grabando, marico. A ver, creo cuando va a ver. ¿Qué pasa? Nunca me claro. Allá adentro, sí. No, espérate, Juan. ¿Tú cómo lo coges, Javier, ahí? Dominando, sigo dominando. Me extrañaban los tigres, me extrañaba el tigre que nos sigue aquí en 93.3. Saludito bien especial para la ruta 24 que están en sintonía, está por Papi Samboy. Ya, va, contrato ya. Sí, ya, cállate. ¿Cómo así?
Dime algo, dime algo. Ready ya. Vamos.